están ahí? Listo. Atento ya. Casi en la caseta de allá. ¿Se pueden todos por el otro lado? Y hay uno o dos por ahí. Es imposible que no le esté llegando. Tu madre. Sí, hay uno en la lata de acá, por lo menos dos en la de atrás. Baja. Ah. ¿Qué pasó? Listo. ¿Cómo? ¿Perdón? Recargo. No.